Alo? Eh. Hapana yule kasha. Okay. Aha. Eh. Ati wori mbanze breakfast. Then nza acha story. Yeah. Bye bye. Hello. Hati wazitaho shi? Okay. Hati kanyije kamanze nywe ka chai then nyije turebe. Kale oba munonga. Kare kare. Hati mwabimarire. Hati Hati mukyara mazima. How was your night? Ekiro kiboniire. Are you sure? Kiboniire. Ayi mwachwerewe. Kwekiri munonga. Kachayi mazima. Eh. Haza omanye bari izooba nisaane kuza church. Basha muharu sasa reka busa. Eh. Barafuru sasa ndi sandi. Ah, sande kanira kandi. Aho tusabiye uture. Nga. Kuyoka maze ndi kungata ingambira. Bandiresu. Bataho 5 billion Nezenkezi. za Kenya. Nezaki. Kashti zanjye. Mazi nyomurundi. Dere zo nezito. Iki nezitangira nezo. Ah, tugende tusime mukama. Kama kama sura tire. Ese ese nyezikorire nyabo. Reka tinyabo iyo cyari. Kare z'obujuruzi. Kare. Obujuruzi tuza kubuhereza. Mwani kyeki. Hati kiri yaho. Hati kiri yaho. Inyecuro ndose rebirote. Bibi. Konka nyoka ndarota muntu. Toine muwe manyiwe. Nawo shabia nyoto kashebere. Ndose birote. Bibi. Kugambire. Echo kubanza. Konka nyoche natugende. Ndosire ngunguzire motoka. Eyitu. Hammer Jeep ya red brand new release. Ensia. Mbwenu motoka yogura biliyoni 5 za Uganda. Konka mwe tugengwe iki niki. Kandi ni I must buy this month. This is May. I must buy. Eh, mukama we nakukikora. Mukama mukama niki? Ngani ogumosiime oho mukama konka Mukama, mukama, buri saha. ndakugirenda. Nkajunwa kare. iki? Nkajunwa enjera nkajibura nyowe nkajibura nabakayanja. Reka Nkajunwa birekiri. Reka tubanze tugende. Ekindi. Ndosere ngo nyombekire ejo muri Kampala. Kanyina eshanju. Kamwe n'ow'amaani konka mbwenu tinkumanya. Kiri hehe cy'imodoka? Eki. Kimodoka yawe y'indosire. Umwana ngukutiremo. Nakutwara cyane. Woo, Ndahira. Kunguti. Okazisoma Niyo bori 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 mega mutara wanjye. Ati mujara. Mutara amu eh. Ati muteka ah muteka yanjye ya ya ready hama jipu. Kutwara. Tomukanisa nkucyaheru. Pastor ka pastor katureba kadina kahaha. Pastor wit asa. Pastor. Ona kwakumanya eby'omwoyo nabasa kutina. Manya be kwisendi. Biti. Twizeri. Twakira na twamuti. Twataha tomukanisa. Urabaza ngo mama. Ngo iki niki? Ngo urahangayisha. Ngo urahangayisha. Hata mwanyo nazimba. Abatinye tugende. Nazimba. Nagara. Kadominiko shama Dominiko. Nagara. Nazimba. Baza ngo ah. Shogushi ngo kapiteni. Ngo ni general ngo niki. Sasa n'ikigaruro gwenye tine kindakore gukorwa mukama. Hati kangambire mu cyaro. Konka ngatuze kushoma amazima. Dominico ndiwo murodi. Buri muntu namanya. I'm the youngest billionaire in the world. The youngest billionaire. Mukamushabire yampereza. Afanye musandi. Reka tugende nga. Hati nditera ngambire. Where is my briefcase, my coat? Eh, kambere. By the way, I have some money here. Nanjye naha. Asa mpeho kimwe cy'ikumi. Ziba inshuro ati Kimwe cy'ikumi. mutwaro mutwaro mutwaro. 8. Bwiteho emitwaro abiri Kwonka iwe okwatenda nzikwateho okaba ki? Bwiteho dollars ezi nyine aha akawunti oti yesterday dollars 800. Iwe reka ezi tuheerezeho kimwe ekikumara. Haza ninkateera. Kwonka gwe nikyo otakumbaramu. Omukazi we mukwano yikiriza ba humbled omu maisho ga baro. Tayandi ati ngemwe. Mpa emitwaro ebiri. Biri omwe nibende kumara. Tiyo kimwe kyikumi. Nizingahi ezi? Tugyende tuze kushaba nza kuhereza. Kare si. Za kyaki. Ngira waaba wajwaire enkaito nazitaire omu bazi ziri. Wari munonga kuzimya nyetere. Tuze kushoma waaba ziriyo. Kusaba. Hana n'amahurire hoona noogatwara omu kyaki. Kandi iwe rimara twakyerererwa niiwe niiwe oyenda kukyerererwa aha muheru gw'abandi. Ishe tugyende. Iwe rahuka tugyende. Okay. Tugyende. Banange nafuna omukyala omurungi. Aha, mwasa. Okay. Eh. Ate mukyala. Motoka ey'okureeba. Nyina kumara wangiguziire wangigabire kumara wangigabire. Kwonka nyowe naninteekateeka ngu tukye omurehereza waitu. Omurehereza wanyu? Pasita Asafu. Pasita niki? Pasita. Ha n'enki? Niki? Pasita niki? Pasita nawe Nawe oshemereire kuba n'omuheereza respect. Pasita nakora pasita nayekora n'eka ye. Nanye nkora ebyangye. Pasita niki omu maka gangye? Eh? Noosiga sebo manya hariho okusiga tokukimanya. Nasiga kati nkungudde gano makungura era goyindako. Ninye nakombeka garage empango erimu za garage nkiina nakugura motoka 10. Ebyo byona nitukubira toruga church tuve. Omu kwezi oku Kumwe. erimu hamwe eri eya red enagambira. Oshabire Mukama akakukwasa. Nasaba dda nze banange nyowe nkashaba kare namara. Eija tugyende. Kare tuza kusaba mukyala kange mbwenu wambakare wambakare Kwonka tukuhikayo tukashanga nibaza. Oratusanga musanzu ninga. Shaaha 6. Twakyera. Hanu omu kanisa nindeebamu abatsigazi bana, nindeebamu abatsigazi mukaaga. Mbwenu abatsigazi mukaaga abikika ni baingi, mbwenu nibaza kuuma, nibaza kutumara abo? Hati otandika kugira oti hati nanka na nanka na nanka, otandika kubagaba. Yesu asiimwe. Kwonka obu waatandika kubagaba, oyebuka kumanya ngu Ruhanga naagira ata? Naagabirira. Oyebuka kumanya ngu Ruhanga naaheereza eki orikuba noogira ota? Nooyenda. Mukama asiimwe. Kandi eshaaha egi twakito nindeeba Yesu asiimwe. Nyine okushemererwa kw'amaani nindeeba omwami Dominiko n'omukyara we kandi barikucuruuza ogwo mwanya. Nikiteerera omu ngaro. Mukama asiimwe. Erizooba twatunga abagyenyi baingi. Nyowe nasiima Ruhanga munonga ahabw'okuba Dominiko n'omukyara. Mwebare kwiza twabakiira Mukama asiimwe. Twaba nitugamba aha kigambo ky'okugira ngu tusherure eby'eiguru tureke eby'omunsi. Omu Bakolosaayo esura ya kashatu omushororo gw'okubanza haba nihatugambira ngu kuturabe twaziirwe na Kristo tusherure eby'omu iguru tureke eby'omunsi. Ahabw'okuba eby'omunsi nibiza kugira bita? Nibiza kututsigaho. Eby'omunsi. Titurature nabyo, kwonka eby'omu iguru n'ebintu ebitarikugira bita, ebitarikubaho. Omuntu w'ensi egi yaatwire kihango, naaba atwire, Yesu asiimwe, naaza kuba atwire emyaka kikumi. Kandi yaarenzyaho, egyo emyaka neeringa eri ey'okugira ota? Ey'okubonabona. Egyo niyo n'endy'okureeba enaku. Niinyenda kukugambira, tamburira omuri Ruhanga, oreke ebyaki? Eby'ensi, okuratire eby'omu iguru. Yesu asiimwe. Ebintu eby'ensi n'ebirikuhwaho, ebintu eby'ensi egi tibyine muraaro. Yesu asiimwe. Kwonka waasherura Yesu Kristo, tarikuhwaho. Ekigambo nikyo kyaba kiri ekyo, Mukama asiimwe. Mbwenu eshaaha egi twaza kwemerera aha maguru gaitu tushabire Ekigambo. Yesu asiimwe. Yemerera aha maguru gaawe. Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga ohuriire, twakusiima twakwebaza, twagaruza ekitiinisa ahabw'eshaaha egi Mukama. Twaba nitwega Ekigambo kyawe ai Mukama, Ekigambo ekyaba nikitugambira ngu tusherure eby'omu iguru tureke eby'omu nsi, ai Mukama. Omu Bakolosai eshuura ya kashatu kutandikira aha gw'okubanza, Mukama, kyaba nikitugambira ngu tusherure eby'omu iguru, Mukama. Mbwenu Mukama nitukweshengyereza ngu tubaase kureka eby'ensi, obaase kutuheereza amaani, ahabw'okuba eby'ensi egi n'ebintu ebirikuza kuhwaho. Ebintu eby'ensi egi n'ebiraakuteeke Geena. Mukama tuyambe tubaase kwiza tweshanga omu Bukama bwawe. Oreebire ebi? Mazima eri n'eiguru ryangye ry'omu iguru. Mukama twakusiima twakwebaza twagaruza ekitiinisa Yesu Kristo Mukama waitu. Okay. Pastor nawe Pastor Pastor yaburira kaza yaza ya onya nagambaho. Yawandeke. Yehongishwe Mukama yangarukiremu ndi omu busingye bwangye ndi omu maari yangye kamukyara kayabona abana kuyashaba ati kayaburirayo kayashaba akaburirayo Halo mukyara. Okay, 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 okay. Gee. Okay. Oh. Oh, my darling. Welcome. Msyana. Msyana nakwakira. Kwonka ahabw'enki mazima nompemura? Mukama asiimwe. Kare shutama. Ahabw'enki mazima nompemura? Mbwenu abaareeba omu church agari hanu, mbwenu ekitiinisa ky'abantu ki bakukuheereza? Karikuhemura nti. Ahabw'enki otakukirinda gye? Mbwenu baaburira ngu enki? Baaburira ngu enki? Pastor oriya mbwenu niba nyiyaruho ebintu by'ensi ngu mbireke ngu barebe omugaiga na Lazaro ogu yafiire aze omu gehena nyowe Ruhanga arukiremu hari hi erikukira eri hariho eiguru erikukira erindimu. Mukama arabikubuuza. Wahurira? Mazima hariho eiguru erikukira erindimu. Nga mazima nonaga ekitiinisa kyawe Manya noyehemura, eiguru. noyehemura. Mukyara nkugambire, eiguru orutandikire omu nsi omu. Twakihurira? Ekyo okakishoma nkahi? Wakigamba. Tikushoma amagyezi. Manya niiwe okubyekorera ebyo eby'eiguru ebi orimu nogamba. Kora ki? I'm blessed by God, what is it? Okay. Nkashaba kare, nkabuurira engiri, hat, nasiiba, hati nkagarukwamu, I was answered. Oziraba? Zize. Okukwita n'esimu Mwazaho? kuza Eh. kwiha omu church. Hati siminti egyo nterere David esimu yagye Hoima nakukaho shaaha mwenda. Kare, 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 kare. We, n'ezi simu nizo zaakwiha omu church. Si church. Iwe bukashaaha esimu eyawe n'omu kitanda nankahi. Aha, iwe nonshobera. Eh? Nyowe nkashaba kare. Eky'esente mbwenu okireke. Sente. Esente nizihwaho buhwaho. Motoka nziine. Kare. Ebizimbe mbiine, za faamu nziine, ente nziine, hati ekindi niinyenda ki? Hoona buzima. Mukama naimanya mumanya kandi nkajunwa. Mwe Mukama yaija kubukubuuza iwe. Beitu tinakora engiri? Wakora engiri kujunwa ti tingiri? Ku wamburiire mbwenu ebyo nibi okasiga wantega then kyahwa kyahwa. N'ezi esente nizihwa. Mwami reka ngambe ezi esente nizihwa. Kashiti wareba ezo ezi na akawunti. Yeshekyere bambi. Hati yeshekyere nyagasha. Wabiiha mbwenu. Twakwakira pastor. Mwene eki Pastor, Pastor, n'eky'okutangaaza. Pastor. Pastor Jerry, kama si. Asiimwe munonga. Amen. Amasiima. Asiimwe munonga. Oh! Ashima nk'okubashaba. Pastor Stama, Stama, Stama. Shaba omuri egi. Yego. Kuruka omuhanda. Omuhanda naguheza. Pastor Yoshi. Ndiyo. Yebare, yebare. Mwe nashemererwa okubashanga. Yego. Eby'okushaba kwangye timbaase kwija omuri ogwo mwanya kandi nahikamu. Mwe nashemererwa munonga nimpurira ashemereirwe. Mazima. Nshemereirwe. Ashemereirwe. Webare. Mwebare kubayo. Ego. Emirimo negamba ki? Bamba hazingahe? Eka negamba ki? Mbora mbora turimu nitugyezaho. Mwe nahurira nashemererwa. Bongera mukiyimire zonka. Savisi wagireeba ota mbwenu? Zonka rero. Tiine nshonga. Bagitware. Ekikuru mbwenu Kare. n'okworeka ngu twabiteekamu amaani Mazima. obutoosha kyaba gye mbwenu ezi turagume nitukora mbwenu zisinga aha. Pasita omushaija ningira wamuri ati yansigamu. Ah, ekyo kitiine nshonga. Noshusha yaine eby'okumuteganisa. Kwonka ekyankindeesire eky'amaani naizire kubareeba kamubuzire kamutakiiza aha kyaki orwakataano kamutakiiza overnight kamutakizamu. Pasita eky'okugamba ninkireeba. Kwonka emirimo pasita niiwe noogimanya ey'eka. Kwonka ningyezaho nyowe pasita. Nangwa na n'ogu nawe erizooba naayanga naamukurura yaayangire. Kwonka mbwenu Wakurura hoona? Waara n'okuhendera tiyaahenda. Twakurura gahaga kanyakanyanya okashira mukyara mazima nombeyerera omusa. Yaine bail ningira wamara kuyara kayakara kamwe akagyenda. Kwonka nimanya aho aho naaza kutereera naaza kutereera kwonka hati eki twatu eki naaniinyenda ekyandeetana munonga naikirize kwiza kwongyera ngu tubaase kugaaniira nti mbashabireho naaniinyenda nyongyere nooreeba eizooba omu saaviisi aha Sande ku twabaire nitushaba ngu tuhurire ekigambo kikaba kikwatiraine tukaba tushomire omu Bakolosaayi eshuura ya kashatu kutandikira aha mushororongo gw'okubanza. Abakolosaayi. Colossians. Colossians. Abakolosaayi. Chapter 3. Kutandikira aha gw'okubanza naatugambira ngu turaabe twazairwe na Kristo, tureke eby'omu nsi tusherure eby'omu iguru, ahabw'okuba eby'omu iguru n'ebintu ebiraahweho. Eby'omu iguru tibirikubaasa kuhwaho butoosha n'obutoosha. Baiburi neetugambira omu Bagalatia eshuura ya mukaaga waatandikira aha gwa mushanju ngu orikusherura ngu orikubira omu mubiri aryasharuura okujunda. Kandi orikubibira omu mwoyo aryasharuura amagara agatarihwaho, ahabw'okuba omu biro obu nituguriisa, tugunywisa, tugukozesa ebintu ebi gurikwetenga, kwonka waaba nookora otyo, omubiri guryagira guta? Guryazunda. Kwonka waaba noosherura Mukama, nooba noobibira omu mwoyo, kandi ngu omu mwoyo omwe nimwo origyesha amagara agatagizire gata? Agatahwaho. Noobaasa kubitwaza ota? Aho aho eky'okukora. Waaba nooza omu overnight, nooshoma Ekigambo kya Ruhanga, nooza omu kushaba, nooyeteerana n'ab'eishe-emwe, mbwenu aho aho nooba noobibira omu mwoyo kandi omwe omwe nimwo oraagyeshe amagara agatagizire gata? Agatahwaho. Mbwenu naayenzire kubagambira nti mubaase kuguma nimwiza obutoosha mweheyo Orwakashatu muzeyo mwize tushabe overnight Orwakataano mwije mbwenu mugume murahuke mureebeke ngu nimwehayo. Eego pastor kandi gyezaho twagara ngu ekigambo eki haine ahi kyatwiha mwami tihaine ahi kyakwiha Eeh mazima pastor. Mwami Dominico ninkushaba nti oyeyangise. Baiburi neegamba waaza kushoma omu baruha za Yohaana ezi yaabaire naashoma, waashoma omuri waashoma omu Barooma, nambwenu Luka waaza kushoma ogwa 93, neetugambira ngu omuntu weena arikwenda kumukuratira ayeyangise, ayekorere omusaraba gwe. Waaba nooyenda kukuratira Yesu. Obaase kweyangisa eby'ensi egi. Mwebare munonga bambi pastor. Nga mbwenu. Kandi naikya atwiya. Kwonka shi pasita, pasita nyowe akankoza ki mazima? Pasita hati nakuha omugisha, nakutuka buzima omu ka yangye, buzima twakwakiira musebo omugisha wa Ruhanga. Nashemererwa okubasanga kandi mwebare kutebeekanisa, nindeeba buri kimwe kyona kirimu, spoon ziri aho, ndeeba entebe za sofa, ndeeba ez'emeeza ez'ebeeyi, ndeeba buri kimwe kyona mbwenu ninsiima Mukama ahabw'okureeba ngu abahaire ebintu ebi. Kwonka naaba niinyenda kugyezaho kwongyeraho aho, nteebireeba n'obu waaba obiine, ebi n'eby'akaanya kakye, ebi ebintu waaba otabitsigireho nibikutsigaho. Omu bintu ebi waaba otabitsigireho nibikutsigaho. Kwonka eki naaba niinyenda obiteeke omuri Mukama. Mukama abe niwe yaabirinda, Mukama abe niwe yaabiteekaho oburinzi bwe. Birindwe, ahabw'okuba waaza kushoma omuri Matayo eshuura ya mukaaga omusherurungo gwa19, naatugambira ngu mwebiikire eitungo ryanyu omu iguru, ahu ebiyenje n'omukyerenyo bitakuhika bikagira bita? Bikabishiisha. Mbwenu nikyo naanyenzire kubagambira, Mukama abaheereze omugisha. Mwebare munonga, mureke tubaase kushabaho. Pastor otakatushabiire pastor okugira obutungi omu nsi kibi nekibi. Nekibi kitashi ekyo nekintu kirungi munonga okugira obutungi nekintu kirungi ahabw'okuba Baiburi netugambira oreebe Baiburi oku erikutugambira ngu omunsi omu tutunge kikumi aha kindi. Eby'obugaiga tube tubigizire tuta? Tube tubiine. Kwonka na n'omu nsi, kwonka na n'omu iguru. Reeba, omu iguru ngu naho tube twine ki? Kikumi. Omu nsi twaba twine kikumi, twaba nitukora omu nsi omu twaba nitukora ebirungi, nitukora tukatunguuka tukabaho, na n'omu iguru tube niturikorera kugira ngu omu omu nsi ku turaabe gye, Na n'omu iguru twije tushange turi ki? Turi gye. Tureke kukorera omu by'ahansi ebi, tukaija tukahendera tugiire Geehena. Omu iguru tukanga kuzamu. Omu iguru ndi gye. Omu iguru ndi gye. Ekyo kyanshemeza munonga. Ekyo kyanshemeza munonga. Kwonka iwe hati nk'oku orikusherura eby'ensi egi, n'omu iguru obe nikwo waagira ota? Kubisherura kwonka kugira ngu otaija kukoma omu nsi omu, waagwera sayidi emwe, nikyo nikimanyisa ngu omu nsi. Nikyo nikimanyisa ngu omu nsi omu nooza kukoma nkahi? Omu nsi. Kwonka Baiburi yaatugambira ngu orikusherura, waareeba, waaba noosherura eby'omu nsi okareka eby'omu iguru, nikyo nikimanyisa ngu waaba nooza kuza nkahi? Omu Geehena. Mbwenu naaba niinyenda kukugambira ku oraabe noosherura ebintu by'ensi egi, ogaruke osherure n'eby'omu iguru. Ahabw'okuba omu nsi omu twinemu obwire bukye, nooza kushanga ngu turi nkahi? Turi omu iguru, omu iguru nooturayo ebiro n'ebiro, kwonka omu nsi omu emyaka emingi nimanya tokurenzya aha myaka kikumi. Mbwenu shi emyaka kikumi neingana ki? Egyo emyaka ni mikye munonga, kwonka omu iguru n'emyaka kikumi turaagire endya na rukumi na rukumi tutuureyo. Mbwenu mureke mbashabire, mureke tubashabire twecureeze. Mukama Taata Omuriisa omurungi, Nitukusiima ahabw'eshaaha egi Mukama. Ninkusiima ahabw'omwami Dominiiko n'omukyara we. Mukama obarinzire. Webare Mukama, webare kubatungisa. Kwonka Mukama naaba ninkushaba nti obahereze amaani, obahereze obusingye Mukama, kandi ogaruke obateekemu n'okuyaayaanira ekigambo kyawe Mukama. Taata omuriisa omurungi, ninkweshengyereza Mukama nti babaase kusherura. Eby'eiguru ebitarikubaasa kuhwaho. Mukama, omu nsi omu twinemu obwire bukye, kwonka eshaaha yoona turi abagyenda tukaza omu iguru. Mbwenu Mukama, ninkushaba ngu ebintu ebi Ow'eishe-emwe Dominique aine bitakaamutwara Geehena, kwihaho bimuteeke omu iguru. Mbwenu Mukama, ninkusiima, ninkwebaza, ahabw'okuba nimmanya nti waamazire kukikora. Webare ahabw'amaani gaawe, webare ahabwa ekitiinisa kyawe Mukama. Naashaba naikiriza nimanya nti owamazire kukora, Yesu Kristo Mukama waitu. Amin. Amin. Mwami Dominiiko, mwebare munonga, twashabaho nayizire kubareebaho, kandi nakikora ekyo kube kuri okuyaayaana kwangye. Nti nyize mbareebeho, nti ab'eishe-emwe aba ka baabuzire. Ekyo nikireetwa rukundo, egyo ni rukundo ei mbainiire. Mwami Dominiiko n'omukyara we, mazima nimbakunda munonga. Mbwenu mureke mbareke, Mukama abaheereze omugisha. Pastor otakagyenzire, nyenzire kukuha akasiimo kangye, noreeba nka weena wangye weena yampa omugisha. Nagigahara, ndi omugaiga. Nshobora kushaba muhe akasente aka. Akasente aka naza kubanza kugyenda nyogureho amaizi aho niho buri engiri Mukama akuhe omugisha pasita. Mukama akuhereze Mukama akuhe omugisha. Pasita ogyende gye otushabire nkamwe nityo nitukora niinyenda Obutoosha. Niinyenda kukora munonga nkagura emotoka y'amaani. Ekikuru ti sente kugira ngu n'esente. Actually pasita omu bwire bukye niinyenda kugura enyonyi nyowe. Enyonyi! Mukama akuhereze omugisha. Kare bye. Mukama akuhe omugisha. Kare bamwe baramusiga. Kare pasita. Ogu ni Dominico, the youngest billionaire in the world. The youngest billionaire. Aha, mama, kandi zija. Aha, hello. Hati mwakana mwakire mwakire Mombasa. Eh, iwe. Teche? You're joking. Mwana, don't play with me. Ndakuzanisa, ndikuzanisa. Tukubiha. Emeeri yoona yaagwa, baagiiwata hatariho bukuumi. No! You, are you serious? What? Iwe, are you, you're stupid. What are you doing? Emaari yangye yoona ya baagiiwata. Mbwenu nka naakukwataho niba ngu nombi. Eh? Ruhanga w'Israeli k'eki niki? Hoona amazima. Mugambire niki? N'ekyabaho ki? Haza ndeka. N'enki? Niki hariho ki? Nze kweta pasita tushabe. Andeka obuture. Ah! Aha, ngambira ture. Otengi, otengi. Kyankaikana. Kitabo kyakatabo kita. Omusa, these are fake engineers. Iwe kyankai. Eh? Eh? Nkanashanga nombihiwe. Ruhanga wangye. Tukumbiha. Nimbe kyajya kyagwa. Ekyankai. Konka nanye tongambiraho. Iwe nanye ngambira ekyankai. Eh? Konka tukore ki? Hati kawaza omu kugamba tukashara amagyezi tukore ki hati? Aha. Eshaaha nk'egi bakareeba. Ote? Tukayakora ki? Ezo sente aha akawunti ziriho bakwire kyegenda nti bakukipwire. Mazima bakama mazima glory mazima 700 mazima y'ebicupuri. Ori omusiru ninga bakwiha 700 mazima ya mazima ya dollars mazima z'ebicupuri. You stupid! Akasimu kate nkabara akasimu ka Hati mbwenu tukore ki? Hati waakutayo kiiha? Kwonka iwe natongana. Hati waaza kukora ki? Reka tuzeyo. Nangwa ninzaana ninkubiha ezuuza naninzaana kyakore pasita ngambira abishemwe nk'abataano ba mukaaga haza mushange guno faamu mushange wemwe nga kizimbe eki family eri njegura aho muyembe guri mwashanga karakara. What is this, my God? Mazima emari yanjye yona yona yakyengera mazima omu dakiika emwe. Mazima eki niki? Mazima nk'eki niki Mukama? Ky'okubanza Stanbic nembanja miliyoni 800. Pride nembanja. Mazima kure ki? Mazima eki? Mazima Dominiko nayemuka. Hona mazima naza kuhemukira mazima banko mazima banyite. Maki nakora. Kandi nacwa amayira kanyeyite. Kangwezerezemu ogwakitanga nakwegisha eki. Ky'okuba turiho I have no hope, I have no heart to hold to, I have no future, I have no courage, my wealth is gone. I am gone completely, kanyeyite nfe for now and ever, nfe nduge omu nsi omu. Mama Yesu Ruhanga wanjye Mukama Yesu. Mama Yesu Ruhanga wanjye Mukama. Mureke kutiina, mureke kutiina, reka kutiina. Ab'eishe-emwe twaza kushaba. Polisi mugireke, polisi mugireke, polisi tihaine eki erikukora. Yesu. Mureke tumushabire, twaza kumushabira. Twikiriza omuri Ruhanga. Ruhanga aine amaani agarikukora ki? Agarikuzoora. Aine amaani agarikuhimbuura. Twaza kushaba. Mukama Ruhanga twaza nitusiima ahabw'omwana ogu Mukama. Tumanya ngu wamuziire. Amaani agaziire Lazaaro, eshaaha egi nigazoora ogwo mwana. Amaani agaziire Lazaaro, eshaaha egi nigamuzoora. Omu iziina rya Yesu Kristo, nindagiira amaani agaziire Lazaaro kubaasa kumuhorogosha. Yesu webare Mukama ahabw'okuba wamuzoora. Webare Mukama, webare ahabw'amaani gaawe, webare kumuzoora. Webare Yesu Kristo, webare Mukama, webare Yesu ahabw'okuba wamuhimbuura. Webare Mukama, mwimusye, mwimusye. Webare Mukama, webare kumuzoora. Webare Yesu. Mukama nitukusiima ahabw'oku wakora eshaaha egi. Mukama nitukwebaza ahabw'okuzoora omwiru waawe ogu Mukama. Nimanya ngu yakiine bingi ebi yaanakora omu nsi omu. Webare Mukama ahabw'amaani gaawe. Webare Yesu. Webare Mukama. Tendereza Yesu, ori mwana gw'endiga, Yesu omusaayi gunaziza kwebaza Yesu omurokozi. Hallelujah! Abisheye Mukama asiimwe. Muzahe mbagambire. Banteerera esimu, amasimu maingi, ngu ebintu byangye byona byacwekyerera, mbe nyine za looni nyingi, mbwenu naasharamu neehanika ab'eishe-emwe obu bari mukyaro. Ab'eishe-emwe mbagambire naafa. Mukyara nsaasira, mukyara nsaasira, ngye nondeebe. Obwo Simooni ari nkahi? Esurufu egi naareeba eiguru na Geehena. Yesu Kristo angira ati, Okaza omu nsi naakujuna, kwonka omutima gwawe gutari aha by'ensi. Na omu Geehena hariyo abagaiga abaafiire baine esente zoona zoona zoona, abaafiire batungire. Kwonka mazima eizooba eri naaza kuza omu. Yesu agira ati, Y'okugyenda oze omu nsi, naakusaasira. Garukayo, oihe omutima aha by'ensi, osherure ebyangye, oze omu kushaba, oyeheyo, oze omu kuhikiirira, oze omu kigambo kyangye, okishabiremu. Okituuremu, obuurire engiri, osherure eby'eiguru. Naamanya kuruga eizooba eri naasharamu eby'ensi naabireka, ninza ninza kukorera Mukama, musherure, mbuurire engiri, ku ndaatunge obutungi mbutungye, ntungye omuri Mukama, ngogyerwe omuri Mukama, mbe ow'obusingye, kuruga hati naajunwa, naikiriza ndi owa Mukama. Kutetendereza ye.